Esselâmu aleyküm, sayğılı seyircilerimiz, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun! Efirde Meraba, Ramazan adlı yayınımız. Bugün Ramazan ayınıñ onuncı künü. Biz sizni selâmlaymız, sizge hayırlı aqşamlar tileymiz, hoş duyğular tileymiz. Esselâmu aleyküm, aziz, muhterem teleseyircilerimiz, halqımız. Aqşam şerifler hayırlı olsun, Ramazan şerif mubarek olsun. Allah bütün ibadetleriñizi qabul eylesin. Sofralar hazırlana er zamanki kibi. İnşallah, eñ güzel ve bereketli, hayırlı sofralar olsun inşallah. Bugün bizim programmamız endi diğer sıradaki ocamıznen ve yañı böyle mevzuya keçecemiz. Sevgili dostlar, mevzumız İslam medeniyeti, dinde, İslamda medeniyet, adap, ahlâqtan laf etecemiz inşallah. Ocamız bugün Qırım Müslümanları Diniy İdaresiniñ müftüsi, müftü yardımcısı muavini, ocamız, din ocamız Raim Gafarov. Hoş keldiñiz, ocam. Sağ oluñız. Allah razı olsun. Sizler endi, Allah cümlemizden razı olsun. Siz endi añladıñız da, sevgili dostlar, ocalarımız sıra ile, sıra ile degişip, degişip hızmette bulunacaqlar Ramazan boyunca. Allah razı olsun kendilerinden. Raim oca, nasılsıñız? Şükürler olsun, Ramazandamız, işte iftar vaqtinde böyle Ramazan ayı, oraza nasıl devam ete? Allağa şükür, kerçekten bilesiñiz, bu yıl tekrar farqlı da olsa, kene de bir talay böyle yahşılıqları bar ne açıdan, yani qorantanen beraber evimizde işte bu Ramazan müitini yaşamağa tırışamız. Endi Tabi ki, qolumızdan kelgeni qadar işte, işte, bunıñ yanında da çalışamız, endi uzaqtan da olsa. Şu andaki vaqıtlarda imamlarımız bayağı bir işler becere, onları da kontrol etemiz, o şekilde keçe, Allağa şükür. Şimdi, sevgili dostlar, burada sizlere aytıp qoyayıq, aytqanımız kibi, er zaman kibi, programmamız canlı, telefonlarımız çalışa, bir de bugün işte din, medeniyet, yani din, medeniyet iç içedir, o ayrı degildir ve ahlâqımız, terbiyemiz, gençlerimiz, dünyadaki gençler genelde, o da var yani, olardaki olan yahşılıq bugün onlarda, yarın bizde. Eger dünyada gençlerde eger bir eksiklik varsa, bugün onlarda, yarın bizde, Allah qorusun. Onıñ içün biz gerçek medeniyeti, gerçek terbiyeyi, ahlâqı her zaman düşünmemiz gerek. Bu etrafında da eger bilmek istedigiñiz şeyler olsa, ocama sora, ocamıza sorabilirsiñiz. Ve şimdi er kün, Raim oca, endi biledirsiz, siz tanış oldıñız, er kün yayınımızda biz viktorina sualini seslendiremiz. Qırım musulmanları diniy idaresi ile işbirlik ile olğan bu bölügimiz ve bütün ocalarımızğa teşekkürler bildirmek isteymiz. Em tevsiyelerinen, fikirlerinen bu suallerni de bizge tizmege yardım eteler. Bugünki sualni siz seslendiriñiz. Bugünki sualimiz şöyledir, Mekke şehriniñ temelini kimler qoydı dep soraymız. Yani bilesiñiz ki, işte, sahra bar edi anda, Mekke şehri yoq edi ve o vaqıtlar anda kelgenler ve bu şehriñ qurulmasına vesile olğanların adlarını soraymız bugün inşallah, cevabını verirler. Bu sual ekranlarğa çıqtı, sayğılı seyircilerimiz, siziñ bağlarıñıznı bekleymiz, em cevap berecesiñiz, em olğan sualleriñizni elbette seslendire Mekke şehriniñ temelini qoyğanlar ve ona vesile olğanlar işte. Tabi, çünki endi vaqtımız bar bizde mevzuğa kirmek açısından. Aslında bu sualni de böyle boş-boşuna böyle saylamadılar. Ne içün? Çünki medeniyet degen şey, laf qaydan çıqtı? Medeniy degen laf andan, çünki araplarda bile medeniy deymiz, bir de bedeviy deymiz. Yani normalde bedeviy alıp da sahrada, çölde yaşağan, kerçekten de böyle egitimsiz, tekrar o şekilde añlaşılğan bir adam. Medeniy daa ziyade şeerli dep añlatıla. Endi bizde medeniy degen vaqıt rusçası tsivilizatsiya degen bir lafnı eşitkensiñizdir. Aslında latin tilinden baqqan vaqıt tsivik degen şey şeerli demek. Ondan soñra işte yunanlarda polis dep keçe, işte Simferopolis degen laf andan keçe. Bizde de müslümanlarda baqğanımız vaqıt aynı şekilde işte medeniy degenimiz vaqıt, baqıñız, yani şehir mantığı bar. Ne içün? Çünki bizim medeniyet tarihimiz tabi ki İslâm dep aytsaq, adet-tütü üzerinde ta Hazreti Ademden başlar. Amma ben onı aytmaq istemeyim. Bizim medeniyetimiz böyle İslâm medeniyeti degenimiz vaqıt Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ alıp ta Mekkeden Medinege hicret etkeni vaqıttan başlar ve eñ başta anda kelgeni vaqıt musulmanlar ne yaparlar? Bir şehir qurarlar. Bir şehir qurulur. Aslında anda bir şehir bardır. Amma Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ yapqanı birinci iş, birinci iş nedir o? Alıp da şehirniñ ortasında bir cami. qurmasıdır. Bir cami qurmasıdır, epiñiz bilesiñiz bu camini. Ve kerçekten de İslâm medeniyeti bizde, baqañız vaqıt, böyle cami merkezli, merkezinde cami bardır. Çünki bizde bütün er şey caminen bağlıdır. Bilesiñiz, hem eğitim, ögretim degen şeyler anda yapıla, em bala doğğanı vaqıt camige çapamız, cenaze olsa camige çapamız. Eski vaqıtlerde toylar olsun, başqa şeyler olsun, er şey camide yapılğanı içün bizde de, işte, medeniyet degen vaqıt eñ başta İslâm temeli üzerinde Hocam qurula. çoq teşekkürler, çoq güzel añlattıñız. Bir telefonımız var eken. Alo, buyurıñız. Alo. Alo. Buyurıñız. Selâm aleyküm studiya. Aleyküm selâm. Aqşam şerfiñiz mubarek olsun, Nureddin bey. Er vaqtıñız hayırlı mubarek. Kamila hanım, Raim ocamız. Ramazan ayı epimizge mubarek olsun. Amin. Hayırlı, bereketli ay olsun, ya Rabbim. Cümlemizge savap qazanıp, cennetni qazanmaq nasip etsin. Amin. Amin, inşallah. Sualğa cevap bermege istegen edim. Keldimi endi cevap, e? E. Buyurıñız. İbraim aleyhisselâm apayı Hacerni ve oğlunı İsmailni sahrada taşlap ketkende, bıraqıp, o yerden kervan keçip ketkende olarnı kördiler. O yerde zemzem suvu uje peyda olğan edi. O yerde kervan toqtap, şu suvnıñ yanında soñ qalıp, şu yerde şeer qurdılar, menimce öyle. Pek doğru bir cevap. Maşallah, pek teferruatlı, güzel bir şekilde cevap berdiñiz. Kerçekten, er kes bu aslında meseleyi bile. Hazreti İbraim Hazreti Hacerni ve Hazreti İsmailni alıp da, işte, aslında Allahu Taalânıñ emri üzerine bu sahranıñ ortasına taşlay. Ve şu anda, işte, bilesiñiz, bizde anda Safa ve Merve degen eki tane böyle bir tepe bar, hacılar böyle onlar arasında çapqalay. Aynı şekilde de Hazreti Hacer anamız o qadar bir teslimiyet köstere ki, yani, dey ki, bu Allahnıñ emrimi, Allahnıñ emri olsa, men anda çölniñ ortasında kiçkene balamnen qalırım, dey. Ondan soñra aşı suyu bitkenden soñ, başlay eki tepe arqası, arasında çapmaya. Ne içün? Baqa, eski vaqıtlarda bir yerde çölde eger quşlar Uçsalar, demek ki, anda suv bar dep o manada qullana ekenler. İşte, çapqalay-çapqalay, o arada, bilesiñiz, Hazreti Cebrail kele, Hazreti İsmail öz ayağınen toprağa yandıra ve yandırğandan soñ andan da suv çıqa, zemzem suyu ki, arapça o vaqıtta da zemzem degen şey dur, dur demek, yani tur manasına kele. Ne içün? Çünki o zaman Hazreti Hacer anamız kelip de, tur, tur, qorqa edi şimdi tez bir şekilde çıqıp da yoq olacağını, amma o qadar bir bereketli bir suv ki, kerçekten bitmedi, bitmedi ve kerçekten de, işte, tatamıznıñ añlatqanına köre, doğru, ondan soñra suv olğandan soñ bir yerde, ki sahranıñ ortasında böyle bir suv olğandan soñ, tabiy ki, adamlar farqlı-farqlı qabileler anda kelip de balaban bir şehni, şehrini quralar, İşte, Mekke şehri o şekilde qurula ve, aytılğanı kibi, aslında temeline böyle sebepçi olğan Hazreti İbraim ve Hazreti İsmail ve, tabi ki, Hazreti İbraimniñ apayı, bizim anamız Hacerdir. Allah cümlesinden razı olsun, balaban bir teslimiyet kösterdiler ve soñunda da böyle bir ediye aldılar Allahtan, böyle bir bereket aldılar. Biz de yaşayışımızda eger Allahu Tealâğa teslimiyet köstersek, o vaqıt da Allahu Tealâ bizlerge balaban böyle ediyeler berir, amma şimdi tatamız Sualğa cevap berdi. Bizim hediyelerimiz de añlatayıq endi hediye meselesinde. Hem de tafsilâtlıca, e, tarihiyle biraz cevap berdi, ya. Tabi, tabi, güzel bir şekilde añlattı, bilgileri baya bar. Amma kene de bilgi degen şey er vaqıt ziyadeleşmesi kerek. Onıñ içün bizim diniy idaremizniñ de bu şekilde köstereyim, teker-teker köstermege istemeyim. Mına, bu qadar işte kitapları alacaqsıñız. Mına şu vaqıtlarda evde oturğanıñız vaqıt böyle oqumağa güzel bir, aslında faydalı ilim. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilmu nafiya dep dua etken, yani aslında maña Ya Rabbi, bizlerge, aslında er keske, faydalı ilim ber degen şey, işte, ve faydalı ilim tarafından kerçekten bu ilimler pek faydalıdır. Bizim diniy idaremizden çıqarğan em mecmualar, em de kitaplar, bunlar, tabiy ki, siziñ ilmiñizni, siziñ ufquñıznı daa da ziyadeleştirir ve açar, inşallah. Bunda da, işte, tamğalı, böyle güzel, üstünde müftiyatın mühürü de var, cami ile beraber böyle bir merşepe de var. Evet, afiyet olsun şimdiden bundan içilen Endi sular, hayırlı meyve olsun, sayğılı suları. seyircimiz. Şimdi endi hadimimizge telefon nomerañıznı qaldırıñız, sizge añlatırlar bu ediyeleri nasıl etip almaq mümkün, kelip almaq mümkün. Çoq sağ oluñız ve bizim subetimiz devam ete, çünki bugün iftarğa da bir qaç daqqaçıq qaldı, subetimizni başlayıq. Raim oca, mına bugün yayınımıznıñ başında endi ayttıq, Ramazan ayınıñ onuncı künü. Yani üçte bir qısımı endi. Keliñiz, bu aqta da fikir yürüteyik. Endi bu şey aqqında ne aytmaq mümkün? Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, dey ki, Ramazan ayınıñ başı, işte, rahmet, ortası, mağfiret, soñu da cehennemden qurtulmaqtır, qorçalanmaqtır manağa kele. Endi birinci on künü tez bir şekilde, aç közüm, yum közüm, keçti. Buna biz rahmet deymiz. Kerçekten bazı alimler bunıñ, işte, rahmetnen merhamet arasındaki farqnı, rahmetni bir lütuf, yani bir şey berilme tarafından, Ramazan başı kerçekten Allahu-Taalanıñ lütfu, merhameti ise acıması, hem insanların bir-birine acıması, hem de Allahu-Taalanıñ bizlere acıması ve Onıñ acımasınıñ sayesinde, çünki Allahu-Taalanıñ bir ismi Rahman, merhamet de andan kele aslında, tamırı andan, Ve kerçekten eñ soñunda da, inşallah, endi o künleri körsek, bayram etsek degendayin, Ramazan soñu cehennemden qorçalanmaqtır. Onıñ içün mına bu vaqıt içerisinde de men qısqa böyle şey aqlıma keldi, mına endi er kes evde otura, inşallah, Qurannı oquydılardır, işte hatim etelerdir, Ramazan ayında onı yapmaq kerek. Endi onuncı küne kelgen vaqıt, endi onuncı bir er kün birer cüz oqulğanı vaqıt, onuncı cüz kele ve anda işte Tevbe suresi bar. Yani bu künleri de biz kerçekten bizi acıması içün Allahu Taalânıñ degendayin bizde insanlara acıması içün eñ başta özümiz de bir tevbe etmege kerekmiz, çünki ana Tevbe suresi de anda oqula. Açıqça aytayıq, Qurannıñ 114 tane suresi bar, işte 113 tanesi besmelenen başlana, Tevbe suresi ise besmelesiz başlağan Quran-ı Kerimde tek suredir. Böyle bir sure bar, o da oqula. Kerçekten biz de mına şu vaqıtlarda öz günahlarımızı añlap, Allahu Taalânıñ bizge bergeni nimetleriniñ qıymetini añlap, o şekilde areket yapmaq kerekmiz. Endi mevzuğa da bağlayıq, böyle uzaqtan qalmasın. Normalde, işte, medeniyet degenimiz vaqıt da farqlı medeniyetler bar. Farqlı medeniyetler bar. Nedir onlar? Meselâ, bazı medeniyetler, meselâ, deyik ki, ispanyol degen ispan medeniyeti nege bağlı? Tilge bağlı. Yani bir tek İspaniyada degil, Amerikanıñ da cenübinde yaşağan adamlar da o medeniyetke kire. Afrika medeniyeti degimiz vaqıt, bir tek yer bar, Afrika degen yer, kim anda yaşasa anda bağlı. Çin medeniyeti degeniz vaqıt, ırq degen şey işte bir milletke bağlı olğanı içün Çin medeniyeti dep aytıla. Amma bizim İslâm medeniyetimiz öyle degil. İslâm medeniyeti bizde nege? Eñ başta, tabiy ki, dinimizge bağlı olğanı içün bu pek müim ve bunıñ yanında da İslâm dini, İslâm medeniyeti zamanğa bağlı. Zamanğa bağlı. Ne içün? Çünki er şeyniñ bir zamanı bardır. Evet. Er şeyniñ bir zamanı bar dediñiz. Endi mına iftarğa, ezanğa da bir qaç saniye qaldı, sayğılı seyirciler. Bugünki kün de mına, Alla qabul etsin bugünki künniñ orazañıznı, ezan vaqtı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel salah. Hayye alel salah. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Lâ ilâhe illallah. Hocam, buyurıñız. Amin. Allahümme leke sumna ve aleyke tevekkelna ve rızqa iftarna ve taqabbal minna fağfir lena ma qaddemna ve ma ahharna. İlahi Rabbil Alemin, Seniñ rızañ içün oraza tuttıq, Saña inandıq, Saña işandıq. Seniñ bergeniñ rızqıñlarnen orazalarımızı açamız. Bizim keçmiş ve kelecek günahlarımızı afu eyle, bağışla, bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin, amin. Allah qabul eylesin. Allah qabul eylesin. Sofralarıñıza bereket, canıñıza sağlıq. Sevgili dostlar, keçken yılki vaqıtlarımız bir hatırlamış da olayıq. İftar vaqtında size de bir böyle bir qısqa bir video taqdim etmek isteyik. Qurmandan İsmailovlar ailesi böyle bize bir iftardan yolladılar, paylaştılar, sağ olsunlar. Keliñiz onı bir seyir eteyik. Selâm aleykum, sayğılı Millet telekanalınıñ hadimleri! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Sizlerge bugün Qurman qasabasından İsmailovlar ailesinden büyükten-büyük selâmlar ve sayğılar. Çoq sağ oluñız! Alla etken zametleriñizni iyilikleriñizge qaytarsın! Cemaat içün sizler pek büyükten-büyük işler alıp barasız. Mına bugünki muqaddes Ramazan ayında, mubarek oraza tutqan vaqtımızda epimizni siz cemaatnen beraber qol tutıp, olarnı quvandırasız. Saçta qabaq, qabaq oldı tomalaq, Pişirdiler bir tabaq, Lezetine asa baq. Sen şefaat eyle kemter quluna, Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Sen şefaat eyle kemter quluna, Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Mümin olanların çoqtır cefası, Ahirette olur zevqın seyfası. On sekiz biñ alem bir Mustafası, Adı güzel kendi, güzel Muhammed. On sekiz biñ alem bir Mustafası, Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Çoq sağ olsunlar, Allah qabul etsin, adı güzel kendi güzel Muhammed ilâhisini de söyleyip bala. Hepiñize ayrı-ayrı selâm sayğılar, bütün ailelernen beraber. Sağ oluñız, var oluñız. Çoq güzel ettiñiz, bizi sevindirdiñiz. Bütün Qırımımızda bizi seyredenlere de çoq hoş oldu. Teşekkürler deyik. İsteyenler olsa, her zaman bekleyik videoları. Bu arada bizim böyle bir sizlere afiyet olsun da, şimdi elbet sofralar başta sonunda qahvesiz olmay. Bizde, sevgili dostlar, birisine sormuşlar ki, qahveyi nesini seveysiñ dey de, o da dey ki, ya, bir kere eğer kerçek qahveniñ dadını alan adam Onı sevmezden başqa çaresi olmaz. İlle sevecek. Qahvesiz turalmaz. Eger bir kimse de qahveyi sevmese, demek ki, daa onıñ dadını alamadı. İşte, bizim sponsorlarımıza teşekkürler etemiz. Lebo markası ve iş adamlarımız biznen beraber. Sağ olsunlar, var olsunlar, ticaretlerine bereket tileyik. Sizlere de afiyet olsun deyik. Yayınımıznıñ devamında, Raim oca, şimdi toqtalğanda siz zaman sözünde toqtaldıñız, aslında bu añlamnıñ manasını da açıqlañız. Endi zaman medeniyeti degenimiz vaqıt, bütün medeniyetler bir şeyge bağlı olıp qala edi. Amma İslâm medeniyetke zaman medeniyeti dep niçün aytalar? Çünki bizde er şey zamanğa bağlı. Nasıl soradıñız da, men içün anda bağlandım. İşte Ramazan birinci on künü, ekinci on künü, üçünci on künü. Ramazan ayı. Yani bu qadar aylar bar, amma Ramazan ayı bar, bir tek bu ayda yaşana. Yani musulmanlar insanları zamana köre yaşamay. Namazlar, beş vaqıt namaz bar, insannı ne yapa? Namazğa köre yaşamağa ögrete. Hac ibadetimiz bar, işte bir kündür, oğa yetişmeseñ bütün hacıñ sayılmay, onıñ içün bizim medeniyetke, İslâm medeniyetine bir de zaman medeniyeti degenler, ne içün? Bütün dünyağa Zamannıñ qıymetini añlatqan bizim medeniyetimizdir. Bu yaşayışnıñ da tez bir şekilde keçecegini ve vaqtı pek az olğanını añlatqan bizim medeniyetimizdir ve bizim medeniyetimiz İslâmğa bağlı olğanı içün İslâmnıñ ögretkeni eñ başta şey, mına şu vaqtı eñ güzel şekilde keçirmek. Çoq sağ oluñız, hocam. Telefon bağı keldi, seyircimiz telefon açtı. Alo. Buyurıñız. Alo. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Raim oca, selâm aleyküm sizlerge. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Aqşam şerifler hayırlı olsun sizlerge. Allah. Orazalarımızı Alla qabul maqul etsin. Cümlemiz. Qandillerni epimizi Alla yetkizsin, bayramlarğa yetkizsin, ya Rabbim Allahım. Amin. Raim ocamğa mına bile sualim bar edi. Tilâvet secdesini oquğanda on dört, on dört kere secde yapmaq kerek. Onda Qurandan sureler oqulacaqmı, yoqsa mına bu Subhane Rabbina in kâne va'du Rabbina le mef'ullâ dep secdege barılacaqmı? Bunı soracaq edim ocadan. Çoq güzel yaptıñız. Şimdi cevap gelir. Şimdi gelir ocamdan. Kerçekten, aytqanıñız kibi, Quranda bu telâvet secdeleri degen yerler keçe. Onlar işte Qurannıñ çetinde böyle belirli bir şekilde noqtaları bar, insanlar, Quran oquğan adamlar onları bilir. O yerge kelgeniñiz vaqıt, tabiy ki, onı işte secde yapmaq kerek. Yapılğanı şekilde, aytqanıñız o dua oqulır, amma kerçekten de baqğanıñız vaqıt eñ doğru şekil, eñ qısqa bir şekil nedir? Allahu Ekber dep siz secdege barasıñız. Secdege barğanıñız vaqıt, Subhane Rabbil Alâ, Subhane Rabbil Alâ, Subhane Rabbil Alâ dep namazlarda aytılğanı kibi secdede o sözlerni aytasıñız. Ondan soñra Allahu Ekber dep turğanıñız vaqıt da Semi'na ve ata'na ğufraneke Rabbena ve ileykel mesir. Yani, Semi'na ve ata'na eşittik biz ve oğa itaat ettik, ğufraneke Rabbena, Rabbimiz bizlerni bağışla ve Sağa qaytıştır, dep sözlerni aytmaq kerek. Bu zaten Amina Rasulâda keçken o ayet. Onı o şekilde oqumaq kereksiñiz. Eñ güzel ve eñ, yani aslında sünnete de uyğun şekilde tilâvet secdesi bu şekilde yapılır. Eger namazda oquğanıñız vaqıt, böyle namazda oquğanıñız vaqıt, eger o ayette alıp da, meselâ, secdege barsañız, o zaman ayrı bir şekilde secde yapmağa kerekmey, dep onı da mında bildireyik. Çoq sağ oluñız, hocam, Alla razı olsun, çoq güzel. Bu arada onı da diycem, meselâ, biz aqşam programlarımız ola, amma kün devamında, sevgili dostlar, soraycağıñız bir şey olur. Amma ne qadar erte sorayıp da onı hayatqa keçirmek kerekse, öyle şeyler az degil, doğrumı, hocam? İşte bölgelerde, rayonlarda, köylerdeki, qasabalardaki ocalarnen hem telefonla, hem gönülen bağlı oluñız, Ramazanı beraber yaşañız, olardan sorañız, geciktirmeñiz ve aqşama da yığılan soruları da programlarımızda veriñiz ki, işte her vaqıttan faydalanmış oluñız. Ocamın dediği kibi, zamannı qaybetmeñiz, coymañız inşallah. Tekrar sofralarıñıza bereket, afiyet olsun, biz de programımıza devam. Afiyet olsun dep aytamız. Bizim soframız da bugün güzel, dülber donatılğan ve men hatırlatmaq isteyim, bizim bizge destek olğan, bizim sponsorlarımızdan biri Vostoçnıy buket adlı şirket, magazin, tükânıñ adını añmaq isteymiz. Em opt, em dane-dane almaq mümkün olğan güzel, lezetli tatlılıqlar Avtomobilistov eki adresi boyunca yerleşmekte. Çeşit-çeşit böyle qavaltılarnıñ türlerini tapmaq mümkün. Teşekkürler bildiremiz. Sağ oluñız. Buyurın, hocam. Endi siz de reklam yaptıñız, mına qaveni yaptıñız, bu şekerlerni degeni, tatlılarnı yaptıñız. Bunlar da bizim medeniyettir. Aslında mına qaveni, qaveni dünyağa añlatqan aslında daa ziyade em islâm, em de türkiy medeniyettir. Çünki bu qahvehane degen bir müessese İşte daa ziyade işte Osmanlı vaqtında böyle peyda oldı ve ondan soñra işte Avropada olsun, başqa bir yerde olsun, bir tek ondan soñ alındı. Aynı şekilde bu tatlılar bar da, işte bu tatlılarnıñ tarihi pek. eski degen dayın ve şimdi adamlar keleler, buna şaşıp baqalar. Bunlar episi medeniyettir. Ne içün? Medeniyet degeniz vaqıt aqlıñıza ne kelecek? Bizni bir-birimizge bağlağan şeyler aqlıñıza kelecek, qıymetler kelecek aqlıñıza. Ve mına episine baqqanıñız vaqıt, bunlar da bizim qıymetlerimizdir. Baqıñız, ocam, dün sözüñizniñ quveti, biz qahvemizde arada bir işte ibareler qullanamız qahvemizniñ adını çekmeden evel. Dün bir şey dedik. Göñlü hoş olğan insan bir fincan qahveniñ qadrini 40 yıl bilir, tanırmış. Amma göñlü hoş olmayan insan ne o bir fincan qahveyi, ne de o 40 yılnı tanırmış. Onıñ içün, şimdi o göñlü hoş olan insanda 40 yıl qalır ya onıñ şeyi, işte, qadri. Ve onıñ, onı unutmaz. Bu da bir küçük ev, kiçicik bir yahşılığı unutmamaq demektir, doğrumı? İşte, bu da bir medeniyettendir. Bu da aslında İşte, İslâmdandır. Ne içün? İslâm ve de Çünki medeniyet, işte, Hazreti doğru. Alige bağlanğan bir laf bar, dey ki, maña bir harfi ögretkeniñ 40 yıl kölesi olurım degen laf bar. Aynı şekilde de o bizge keçti. Bizde er şey qavenen bağlı olğanı içün, qırımtatarlarğa hususan, türkiy milletlerde degenler ki, bir qaveniñ hatırı 40 yıldır dep. Aytqanlar yani. İşte bir iyi, küçücük bir iyiligi unutmamaq meselesi burada, doğrumı ocam? Tabi, yani er şeyni, Evet. tabi ki, iyilik degen şey pek müim. İşte cümlemize Allah hoş gönüllü olmayı nasip etsin de. Telefon bağı bar, qabul eteyik seyircimizni. Alo. Alo. Biraz Alo, tezleştirsek. selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Men Buyurıñ. Orqapıdan. Mümkünmi size bir Raim ocaya bir sual bermek? Selâmlar olsun Orqapıya, buyurıñız. Ne, menim adım Meryem hanum. Petihatka köyünden. Petihatka köyünde, Orqapı Petihatka köyü. Anladıq, anladıq, selâmlar olsun. Evelden, evelden qave içilse, Qave içilen soñ, Vesil qaranıñ canına degsin derler eken. Ne manadan öyle deyler eken? Raim ocaya bu suali. Orasını añladıñızmı? Yoq, kimin Niye, yani? eñ özel orasını aytıñız da tekrar. Neyin canına nasıl dediñiz? Evelden qave içilse, qave içilse. Hı, añladıq. Ve Vesil qaranıñ canına degsin der ekenler qave içken soñ. Ne manadan öyle deyler eken? Bekir han? Yoq, orasını añlamadım. Kimniñ, neyin canına tiysin dedigini añlayamadım. Endi o meseleler tabi ki. Bekir qara, Bekir qara. Bekir qara, işte, Bekir, Bekir qara. Bekir Qara degen adamın canına tiysin degen meselesi, tabi endi o nege bağlı, yörelerge bağlı degen dayın, er yerin öz adetleri bar degen dayın. Amma bir mesele bar, bizlerde böyle milliy olıp baqqanımız vaqıt, tabi ki, eger bir şeyge birisi vesile olsa, Onı biz, işte, yahşılıq degen şey unutmaymız. Bu, Bekir Qara dediğimiz vaqıt ya da, işte, Türkiyede bir talay böyle qaveciler bar degenden, işte, ustaları bar degen adları yaza. Aynı şekilde de belkim bu Bekir Qara degen adam bu qaveniñ mında kelmesine ya da, işte, o yörede bir şekilde yapılmasına vesile olğandır. Belkim alıp da adamlarğa, bilesiñiz, eski vaqıtlarda qave degen şey de pek böyle paalı ve pek qıyın tapılğan bir aralar bar edi. Qaveni kimse tapıp olamay ediler, qartlarımız añlata. Alıp da, ne bileyim, işte, arpadan, ondan soñra başqa şeylerden bir qave yapa ediler, çünki onı tapmağa endi, Allağa şükür olsun, şimdiki vaqıtta öyle ne sıqıntılar yoq. Demek ki, o qıyın vaqıtlarda belkim bu Bekir Qara degen adam bir şekilde vesile olğandır, onıñ içün de o şekilde ketkendir ve adamlar o şekilde bir adet şekilde alınğan bir şeydir, alınğan bir şey, tabii ki. Amma yine de bir hayır duadır bu, bir yamanlığı yoqtır. Endi bilmeyim bu Bekir Qara kim olğanını, amma demek ki, Anda yaşağan adamlar episi oğa dua ete, ne qadar güzel yani, Ne daha ne qadar olsun. güzel, o yahşı, yahşı bir insan olmuş ki, Tabii. unutmaylar onı, baqıñız. Evet. Cevabıñız içün teşekkürler, Raim oca. Ve endi mevzumıznı devam eterek, keliñiz bu mevzumıznen bağlı olğan levhanı seyir eteyik, seyircilerimiznen beraber, soñra devam etermiz. Ahlâqnıñ emiyeti ve qıymeti büyüktir. İnsan bir çoq şeylerge diqqat etip, güzel ahlâq saibi olmağa tırışmalıdır. Peyğamber Efendimiz, Siziñ içiñizden maña eñ sevimliñiz ve qıyamet künü maña eñ yaqınıñız, ahlâğı eñ güzel olğanıñızdır, dep buyurmaqnen añlatqan. Peyğamberimizden Allah qatında eñ sevimli qullar kimlerdir? dep soradılar. Peyğamber Efendimiz, Ahlâğı eñ güzel olğanlardır, dep buyurdı. İmanğa saip olğan insan bütün areketlerini Allah körgenine ve bu areketlerini vazifeli melekler yazıp alğanına inana. Dünyada yapqan er iş ve areketleri içün qıyamet künü cevap berecegini bile. Eyilik yapqanlar da, yaramaylıq yapqanlar da qarşılığını körecegine inana. Yüreginde sağlam bir inan taşığan biri bütün areketlerine diqqat eter, kimsege yaramaylıq yapmaz, elinden kelgeni qadar yahşılıq yapmağa tırışır. İbadetler em qalbimizdeki imannı arttıra, em de güzel ahlâqlı olmamızğa sebepçi ola. Böyleliknen, ibadetlernen beslengen iman güzel ahlâq meyvalarını bermege başlay. İşte, ocam, seyrettik, sağ olsunlar, güzel güzel böyle bize levhalar hazırlaylar. Şimdi ocam, mevzumuzun içinde böyle bir arada deyik de biz halqımızın içinde olanda böyle bir suallere de cevap veremiz diye söz veremiz er zaman telefon tışında. Şimdi bir arqadaşınen böyle bir qonuşmada böyle bir sual keçti, men de yazdım aldım kendime. Bugün mına Ramazanıñ on künü de insan kerçekten de sağlıq sıqıntısı olduğı içün oraza tutamay. Bir-iki gün tutmış, ondan soñ tutamamış. On kün keçti endi, yedi-sekiz gün tutalmadı. Amma kimseyi de aşatmadı. Daa aşatmadı. İleride 20 gün var, misal da. Bu, keçken künlerin parasını mana bugün, yarın parasını verip de kimseye, mana bu 250-den, meselâ, verse gününe, olur mı, geçerli olur mı? Mutlaqa olur, yapması kerek. Amma anda açıqça aytayım, birincisi, hastalıqnıñ endi neleri bar, durumları bar. Tabii ki, hastalıq hastalıqqa oşamay. Eger Doktorlar aytsa ki, endi hastalıq, yani bir şekilde, yani alıp tutmağa çaresi olmaycaq olsa, öyle yapacaq. Eger sağlıqqa qavuşacaq olsa, kene de qaza etmesi kerek bu künlerni, çünki yarın bir kün inşallah sağlıqqa qavuşır, yani o zaman qaza etmesi kerek. Ve bu vergen aqçalarnı, verecek o aqçalarnı, yani alıp da er kün içün farqlı-farqlı kişilerge verse, daha doğru olur. Ve o vergen aqçalar eger sağlıqqa qavuşsa ve orazanı qaza etse, Sadaqa olıp qalacaq. Sadaqa olıp qalacaq. Amma orazasını da tutmuş olur inşallah. İnşallah. Yani keçken künler içün de para verdimi, o da keçerli olur inşallah, öyle mi? İnşallah, Allah Telefonumız varmış hocam. Alo. Para verdimi, o da keçerli olur inşallah, öyle mi? Telefonumız varmış hocam. Alo. Alo. Buyurıñız. Buyurıñız. Alo. Buyurıñız, eşiteyik sizni. Selâm aleyküm. Alo. Eşitemiz, eşitemiz, buyurıñız, buyurıñız. Men Çernomordan zıvant eteyatırman. Adım Asiye. Çoq yahşı eteyatırsıñız, amma telefon, televizordan biraz uzaq turuñız. Raim beyge sevalım bar. Buyurıñız. Bu mına bolnitsada çalışqan ekimler, medsestralar. Hastalarnı bir qaraylar, ukol eteler. Olarnıñ orazası buzulamı, yoqmı? Sağ oluñız sualiñiz içün. Añladıñızmı, ocam? Buyurın. Endi, tabiy ki, böyle baqamız vaqıt, hemşireler şimdiki vaqıtlarda daa da ziyade, böyle doktorlar daa da ziyade qıymet qazana. Keçenlerde de siznen bu meseleni laf etken edik. Böyle zor bir vaqıtta Allahu Teala yardımcıları olsun. Tabii ki, hekimler, hekimler baqamız vaqıt, oraza bozulacaq şeylerni degenez vaqıt, normalde iç bir iş öyle orazanı öz başına böyle bozmaz degendayin. Kerçekten, hekim olsun, hemşire olsun, yapqanı iş orazayı bozmaz. Oraza bozacaq şeyler nedir ki, alıp da eski vaqıtlerde aytqanları bir qaide bar edi, şimdiki vaqıtlarda tekrar deñişti, nedir, vucutqa, bedenimizge kirgen er şey, Orazanı bozar dep ayta ediler. O, vucuttan çıqqan er şey de abdestni bozar degen bir qaide bar edi. Yani şu anda er hemşire olsun, bir doktor olsun, hastaları baqqanı vaqıt onıñ orazası bozulmay. Yani, tabiy ki, mında belkim sorağanları şey, işte, ukol yapması, başqa bir şey yapması degen şey, o da zaruret olğanı içün, yani, aslında eñ doğrusı İslâm boyunca, tabiy ki, apay kişilerge apay doktorlar baqacaq, hemşireler baqacaq, aqay kişige kene aqay doktorlar yapması kerek. Eger bu taraftan sorağan olsalar, endi bir zaruret olğanı içün, şimdi işten de bir şekilde ketip olamağanları içün, normalde bunlar dos-doğru orazanı bozmay. Yani orazanı bozacaq şeyler bellidir. Nedir bunlar? Aşamaq, içmek, cinsiy munasebet degen şeyler. Ya da işte, işte da, damardan ukol almaq. Damardan ukol almaq meselesini de onı açıqça añlatayım. Endi bu şekilde añlamayıq. Soñ vaqıtlarnıñ fetvaları ve bizde de mında qullanılğan şey nedir? Eger bizni o ukol degenimiz şey, o iğne degenimiz şey alıp da bizni aşatacaq bir madde içinde olsa, alıp da bizim vucudımızğa küç qoşacaq Bir şey olsa, o vaqıt o bizim orazamıznı mutlaqa bozar. Amma eger ilâc şeklinde bir şey olsa, meselâ, şu anda hasta, şeker hastaları bar, onlar, meselâ, insulin degen neni alalar, iyneni alalar, başqa türlü olmay, men oraza tuta. O şekilde bir cevaz berildi, çünki başqa çaresi de yoq, adam orazanı tutmaq istey, qazanmaq istey, çaresi bar. İnsulinin alıp da qullanmasında bir sıqıntı yoq, deyler. Aynı şekilde astmatik degen işte bu hastalıqta olğan adamlar alıp böyle, nasıl aytayıq, sprey mi deyler, endi tatarcası nasıl aytacağım men bilmeyim, o şekilde fıs-fısnı qullanalar. O şekilde de alıp da eger bir damla olmaycaq şekilde olsa, oğa da mümkün dep aytalar. Şimdiki vaqıtta bunlar orazanı bozmay. Qan aldırmaq olsun, başqa şey olsun, olar da orazanı aynı şekilde bozmay. Ki, Hemşire özü qan bermey, o, başqasından ala, onıñ içün hiç bir şekilde onıñ orazası bozulmay. Añlaşıldı, mence. Çoq sağ oluñız, teşekkürler diqqatıñız içün. Şimdi, ocam, medeniyet, biz dedik ya, Medine şehri adından, şimdi medeniyet de bir de yönetim, upravlât. Demek, şeyine de kelirmiş. Doğrumı, ocam? Şimdi. Cevabıñız kelecek, amma ondan evel bir telefon bağını qabul eteyik. Tamam, devam eterik. Buyurıñız. Alo. Aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin. Mende öyle sual bar. Cümlemizin, cümlemizin inşallah. Mümkünmi Quran rusça oqumağa niyet etip, rus tiline perevodnen? Añladım sual. Tercümesini yani, öyle mi? Buyurın. Endi, tabiy, Quran oqumanıñ pek balaban faydaları bar. Ve bizim medeniyetimiz aslında Quran medeniyetidir. Onıñ içün sual da bizim mevzuğa pek yahşı kelişe degenday. Çünki aslında Quran eñ baştaki ayet İqra bismi rabbikellezi halaq, yani oqu, iqra. Anda o şekilde başlana, oqumaq kerekmiz. Quran oquğanımız vaqıt bir şeyni açıqça men añlatayım mında. Tabiy ki, siz qaysı niyetnen oquğanıñız oña bağlı. Eger siz bunı bir, işte, ibadet niyetinen oqusañız, hiç bir tercüme, hiç bir tercüme Qurannıñ yerini almaz. Onıñ içün biz namazlarda olsun, başqa yerlerde olsun, ya da hatim çıqqanımız vaqıt, meselâ, onıñ içün anda bağlayım, bizim milletimiz daa ziyade hatim çıqmağa şey, anda originalini, orijinal arapçasını oqumaq kerek. Yani, amma Qurannı ögreneyim, Quranda ne yaza, onı bileyim, añlayım, pek meraq ettim dese, tabiy ki, mına şu künlerde belkim adam arapça oqumağa bilmey, o, ala, onıñ tercümesini oquy degendayin, aslında arapça oqumağa bilgen soyu da tercümesini oquması kerek, bilmesi içün, o şekilde oqur. O da aslında endi çaresine köre bir Kerçekten, başqa bir kitap oqumaysız, Qurannı oquysıñız degendayin da, anda da o pek güzel bir, yahşı bir iştir, siz onı oqumağa devam etiñiz, mutlaqa adam eñ azından yaşamında bir kere şu tercümesini oquması kerek ki, añlaması kerek ne bar anda, ne yoq degen şey, çünki nedir, Quran, soraylar, deyler ki, kitabıñ ne, o bir dünyada da soracaqlar, kitabıñ ne, kitabım Quran, ha, oqudıñmı sen? Yoq, oqumadım. A, içinde ne yaza? A, iç bir bir kere bile baqmadım degen şey. O pek qıyın bir mesele ve aslında bizim medeniyetimiz Quran olğanı vaqıt eñ üstte edi degendeyin, Quran üst olğanı vaqıt eñ üstte tura edi. Ne vaqıt ki biz Qurandan uzaqlaştıq degendeyin, adamlar endi onen açıqça böyle açıp baqıp añla meselesi qıyın olğanı vaqıt, o şekilde de biz medeniyetimizde bazı taraflardan böyle coymalar da başladı degendeyin. Onıñ içün kene aytam. Tabiy ki, arapça oqulğan Quranıñ savabı pek balabandır. Hiç bir kitapqa oşamaz. Ne kitap oqursañız oquñız, hiç sevapları farqlıdır, sevap berilse bile odır. Amma Quranda Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, er arfine on sevap dey. Meselâ, elif, lâm, mim degen vaqıt, er harfine, işte elifke, lâmğa, mimge onar sevap berile. Tercimesini oquğanıñız vaqıt, tabiy ki, o şekilde olmay, amma kene de hayırlı ve güzel bir iştir, oğa da devam etiñiz, inşallah. Çoq sağ oluñız, ocam, çoq güzel añlattıñız. Kerçekten de dört dörtlük oldu. Çoq teşekkürler telefon açan arqadaşlara. Yani bilmek her zaman ne qadar erte bilseñ, o qadar kârlısıñ. Doğrumı, ocam? Mutlaqa. Ve ona da amel ettiñmi, bitti. İşte, cümleñize qolay kelsin, Alla bilgileriñizi arttırsın. Hocam, şimdi, biraz evel dedigimiz kibi, yönetim, yönetmek, upravlât, yani medeniyette bu yönetimle medeniyet, bu ikisi iç içe. Bir de bunıñ yanında, hocam, Adalet de ayrı bir rafa qoyulmaz. Doğru mu? Doğru. Ne yerde yönetim, yani İslam medeniyetinde ne yerde upravleniye, upravlât, yönetim, orada adalet. İkisi aynı iç içedir. Şimdi bu aqqında ne demek, ne dersiñiz, ocam? Endi, tabi ki, adalet degen şey, baqğanımız vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanına köre, Quran, Qurana baqğanımız vaqıt, çoq ayetler bar ki, adaletli oluñız degen şey. Hazreti Peyğamberimiz, işte siz ayttıñız ya, böyle yönetim degen şeyni. Raim oca, bağışlarsıñız, kene lafıñıznı bölmek Özür dilerim, mecburmız. ocam. Telefon bağı bar. Bekletmeyik seyircimizni. Telefon bağı bar. Alo. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men bir, men çoq-çoq selâmlar söyleyim size. Sağ oluñız. Çoq-çoq selâmlar söyleyim size. Çoq sağ oluñız. Orazalarıñız hayırlı olsun. Allah razı olsun. Çoq çoq aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Men, men, men bir sual bar, sualim bar. Bu ocaya. Buyurıñız. Bu mana biz, mana bu camiden çıqqan kitaptan oquyıq. Quran oqumaq bilmeyik. Onıñ zararı, faydası barmı yoqsa yoqmı soramaya istedim. Çoq teşekkürler, sağ oluñız, var oluñız. Halqımız da çoq medeniyetli ya. Sual versem olurmı dey, baqıñız, soray em de ya. Elbette ki olur. Selâmlaşıñız, sualiñizi veriñiz. Hiç çekinmeyip. Buyurıñız, ocam. Endi, tabiy, aytqanım kibi, biz öz vaqıtlarda öz medeniyetimizden baya bir uzaqlaştıq, öyle bir vaqıtlar yaşadıq, kerçekten de Quran meselesinde böyle bir sıqıntılar oldı, onıñ içün böyle sualler kele. Añlağanıma köre, sualni şimdi alıp da oquylar, meselâ, bu camiden çıqqan, bu bizim Buyurıñız dua degen kitabımız bar, anda da endi körgensiñizdir, meselâ, daa ziyade Yasin şerif, Tebareke, Nebe suresi, yani Amme suresi, onlar alıp da böyle latin harflerinen yazılğan, dey ki, men onları oqusam, nasıl bir zararı barmıdır, yoqmudır degen şey. Yoq, ağalarım, iç bir zararı yoq o taraftan. Tabiy ki, eñ doğrusu, Arapçasını ögrenip oqumaq. Ne içün? Çünki kerçekten böyle pek terin manadan baqqanıñız vaqıt, arapça tilinde eñ azından işte üç tane h harfi bar. Bunıñ yanında, ne bileyim, bir qaç tane s harfi bar degenden ve er harfin, meselâ, siz h degeniñiz vaqıt, meselâ, halaqa degeniñiz vaqıt yarattı, halaqa, meselâ, saçlarnı kesti manağa kele. O qadar şekilde farqı, farqlı, farqlı ola bile. Meselâ, bazı vaqıtlarda dualarda oquysıñız, meselâ, Minel cinneti degeniñiz vaqıt cinlerden bizlerni qorçala, meselâ, Nas suresini bilesiñiz. Amma minel cenneti degeniñiz vaqıt bir ce, bizlerni cennetten qorçala manağa kele bile. Onıñ içün pek bu taraftan muqayt olmaq kerek. Bu kitaplar, tabiy ki, müftiyatın basqanı o kitaplar, er şey işte biz tecvid degenimiz köre, andaki arapçasına köre yazılğandır. Ona köre yazılğandır, onıñ içün onı oqumağa mümkün, lâkin eger bilmeseñiz arapçanı, Qurannı bilmeseñiz, andan oqursıñız. Lâkin tavsiyem, eñ tez bir şekilde onı ögrenmek, yani aslını arapçadan, Qurandan oqumağa ögrenmek, mına şu Ramazan ayı da buna pek balaban bir fırsattır. Ocam, bir şey aqlıma keldi, onı da buradan aytayım. Diqqat ile diñleseler çoq güzel olur burada, çünki çoq dualarda bu işlete. Ocam, baqıñız, Türkiye ya da, meselâ, ocaları, araplar ya da işte başqa gene ocalarnen, meselâ, insanlarnen bile körüştügimizde, bir yerde oturduğımızda, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ber, Ekberi qısqa aytıla. Amma bizde dualarda Allahu Ekber dey. O, yañlıştır. Ocam, bunı bir aytsañız. Şimdi, tabiy, böyle baqğanımız vaqıt, Allahu Ekber degen vaqıt, Alla eñ büyük manasına kele. Yani Amma qıs, alıp, e, qısqadan, qısqadan, Allahu Allahu Ekber, Ekber Allah. dep kesmek kerek. Eger biz alıp da onı Allahu Ekber dep sozsaq, o vaqıt Allahu Teala, baraban deyler de, ne, aqlıma kelmedi. Davul mı? Davul, a, davul işte. Allah. Estağfurullah, o manağa kele bile, kerçekten arapça, onıñ içün buna pek muqayt olayıq, bundan uzaq turmağa tırışayıq. Endi, tabiy, maqam degen şey pek müim, endi Ekber dep sozsa, belkim, tekrar daa. qulaqqa hoş kele bile, lâkin bu Amma mana deñişmeydir, hocam. manası deñişe. Aynı şekilde de, meselâ, alıp da, meselâ, salâvatlar ketirgenimiz vaqıt bizde öyle bir şekilde adet oldı, Sellimu dep, Allahümme salli alâ dep o şekilde devam etile. Aslında anda doğrusı Sellim dep toqtamaq. Aslında anda u harfi ziyade ola. Belkim eski vaqıtlarda hu dep aytqanlardır, o manağa, no, şimdi u dep keçe. Tabiy ki, endi aslında baqğanımız vaqıt, yani em Quranda keçkeni şekilde o Sellim dep anda o şekilde o salâvatlarda toqtamaq daa doğru olur. Çoq sağ oluñız. Ve daa bir telefon bağı bar. Alo. Alo, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Allah razı olsun. Raim ocağa bir menim sualim bar. Bilesiñ, men doğuldım 56-ncı senede, sovet devrinde. O zaman namaz qılmağa o kimse bizni ögretmedi. İşte men endi işte nele ne vaqıt sovet nesi sovet SSR qaldı, o zaman endi türk ocalar, araplar keldiler. Başladılar bizlerni ögretmeye, bir 42, 43 yaşlarında başladım namaz qılmağa. Endi baqıñız, men o qılmağan yıllarım içün men qaza namazlarnı qılmaq kerek mağa? Ve nasıl qılmaq kerek, onı istedim ögrenmege. Ve öyle bek çoq apaylar bar, epsimiz onı bek bilmek isteymiz. Çoq sağ oluñız. Cevabıñıznı. Bu raatsız olduğuñız, tüşündigiñiz büyük bir şeydir aslında. Doğrumı, hocam? Hatta. Kene de, kene de sual ene bizim programnen bağlı, kene medeniyetnen bağlı deyim de, biz öz medeniyetimizni coyğandan soñ, o aralarda da öz qıymetlerimizni de o şekilde coydıq. Adamlarnıñ hiç bir qabaatı aslında baqañız vaqıt yoq, öyle bir rejimden keçtik ki, yani ne din, ne namaz degendayin bir şey qaldırmağan ediler o anda. Ve tabiy baqamız vaqıt, dinimiz boyunca endi İnsan alıp qılamağan o yıllarnı endi bilesiñiz, o yıllarnı. Tabiy, Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, Lâ yükellifullahu nefsan illâ vusaha, Allahu Teala hiç kimsege taşıyamayacağı bir yükni yüklemez degen mana bar. Lâkin mında böyle fıkıh taraftan baqğanımız vaqıt, tabiy, bütün mezheplerniñ de aslında bu körüşü bu şekilde, kerçekten qılamağanıñız namazlar olsun, başqa işte farz ibadetler olsun, onıñ çaresini bir şekilde tapıp, aslında qazalarını Yapmağa tırışmaq kerek. Ne içün? Çünki bu borctur. Bu borctur. Yani, kim ne aytarsa aytsın, bir borctur. Borc, Allaha qarşı olğan bir borc. Onıñ içün, tabiy, o vaqıtlar öyle oldı. Şimdi, çareñiz olğanı qadar, siz alıp da qaza namazlarını qılmağa tırışıñız, inşallah, Allahu Teala qabul-i mabul etsin. Bunıñ yanında, añlatmaq istegenim başqa bir şey bar. Bu da nedir? Yani, normalde bazıları çıqıp da alıp, işte, kimin qazası o qadar olsa, Sunnetleri qılmasın, onıñ yerine işte qazaları qılsın degen bir laf ayta. Yoq, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Men rağaba min sünneti fe leyse minni, yani kim sünnetimden böyle alıp da el itse, sünnetimi menden degildir dep buyura. Bunıñ yanında baqıñız, bir şey aytayım, normalde öbür dünyağa barğanımız vaqıt, tabiy ki, eñ başta bizden farzlar sorulacaq. Farzları sayğanımız vaqıt tam böyle bir 20 böyle bir rekât kibi ola. Sünnetler de künlük baqsañız, Sünnetlik de aynı şekilde bir 20 rekât ola. Demek ki, sünnetler farzların da yerini bu şekilde qapata. Onıñ içün sem namazın sünnetlerine devam etiñiz, em de qazalarıñız qoluñızdan kelgeni şekilde qazalarıñızı yapıñız. Nasıl yapacaqsıñız, endi aytmaycaqsıñız. Deyceksiñiz ki, meselâ, eñ birinci sabah namazınıñ qazasına dep. Çünki vaqtını aytmağa, işte, yılnı aytmağa kerek yoq. O şekilde yapsañız, Allahu Teala inşallah qabul-i mabul eyler. Allah razı olsun, hocam, çoq güzel añlattıñız. Bu arada Biz de çaresi olsa qavemizi yudumlayıq da, sevgili dostlar, sponsorlarımızı da unutmayıq bu arada. Men bir şey aytmaq isteyim de, türkiy milletlerde böyle bir adet var, şimdi de var. Perşembe künü, cuma aqşamı künü Siziñ bir qaveñizi içmeye kelecemiz diyen bir söz var. Bu ne manaya geldigini, yani, çoq insan bilir mence. Çünki cuma aqşamı günü adete göre, evelden de biz hatırlarıq böyle, cuma aqşamı günü qız istemeye varırlardı. Qız istemeye cuma aqşamı günü varırlardı. O aqşam oturırlardı işte. Onıñ içün Siziñ bir qaveñizi içmeye kelecemiz, dedimi, durıp dururken eger bir görende, körüşende haber etse, onlar biliyler ki, ha, demek ki, bunlar qız istemeye kelecekler cuma aqşamı günü, diye. Onıñ içün burada Lebo markasına, bizim sponsorlarımıza teşekkürler. Ve böyle şeylere de vesile oluylar. Bir qaveden güzel anlatıyıq da, herkese hayırlı qısmetler, hayırlı kelinler, hayırlı kiyevler nasip eylesin. İleride de toylar, tamaşalar olsun inşallah. Sağ oluñız. Ve yayınımıznı devam etmek içün biz nevbetteki bir bölügimizge keçecemiz. Ondan evel keliñiz azırlanğan levhayı, levhanı seyir eteyik. Soñra devam. Er yıl bütün dünya boyunca bir milliardtan ziyade insanlar 30 künge öz er zamanki ömür tarzıdan vazgeçeler. Bu demek, musulmanlar içün çoq beklenilgen on bir aynıñ sultanı Ramazan ayı keldi. Ramazan ayı ne demek? Ramazan qameriy taqvimine köre doquzıncı aydır. Bu ayda insanlar 29 ya da 30 kün oraza tutalar. Ramazan ayında tutulğan oraza İslâm esaslarınıñ üçüncisi olıp, bütün musulmanlarğa farzdır. Ramazan orazasını tutıp, musulmanlar öz maneviyatını qaviyleştireler ve nefis isteklerini terbiye eteler. Ramazan ayı yañı ay doğmasınen aman ertesi kün başlana. Bu kün mütehassısler tarafından közetip tayin etile. Ramazan orazası balalarğa, aqıl hastalarğa, bedenen hastalarğa, qartlarğa, 30 kilometrden uzaqqa ketken yolcularğa, ağır ayaqlı qadınlarğa tutmağa farz degildir. Eger oraza keçici bir sebep içün tutulmasa, soñradan orazanıñ qazasını tutmağa şarttır. Amma orazanı tutmağanlar fakirlerni toydurıp, öz borcundan qurtula bileler. Ramazan ayınıñ künü nasıl keçmekte? Küneş doğmazdan bir qaç saat evelsi musulmanlar sahurğa turıp, oraza niyet etip, aş aşaylar. Kün devamında orazalı insan aştan, suvdan, cınsiy munasebetten, ilâclardan, tütün içüvden ve yaramay söz ve tüşüncelerden ve davranışlardan uzaq qalmalı. Küneş batqanda musulmanlar iftar içün toplanıp, dua oqup aşamağa başlaylar. Sünnetke köre, orazanı hurma ve suvnen açmağa güzeldir. Ramazan ayı soñuna kelgende bütün musulmanlar büyük Oraza bayramnı keçireyler. Bayram kününde bütün musulmanlar sabadan camige kelip, cemaat namazını qılalar ve bayramlaşalar. Hayırlı ve mubarek Ramazanlar! Hayırlı aqşamlar, hayırlı Ramazanlar, sayğılı dostlar! Endi, elbette, aileñiznen, sevgenleriñiznen, dostlarıñıznen sofra etrafındasıñız ve şimdi qave aqqında aytıldı. Elbette ki, qave yanında güzel, lezetli tatlılıqlar da olmaq kerek ve mında Vostoçnıy buket adlı şirket ve tükân aqqında aytmaq isteymiz. Bizge destek olğan Qırım ve şarqiy tatlılıqlarnı işlep çıqarğan bir şirket, Aqmescitte Avtomobilistov 2 adresi boyunca yerleşmekte, qavaltılarnıñ ve çeşit lezetli tatlı yemeklerniñ türlü-türlü çeşitlerini tapmaq mümkün. Teşekkürler. Evet, işte, hayırlı işlere tatlılar da alıp varıylar da, işte, bunı da unutmayıq, işte. Qave içmeye tatlıynen varıylar, doğrumı? Şimdi, ocam, burada tekrar afiyet olsun, tekrar hayır olsun, Alla her kese hayırlı işler, toy, tamaşalar, evlendirmek, kelin almaq, kelin ketirmek diyen kibi. Hocam, yönetim, medeniyet, yönetim, edalet. Bunı bir bir nasıl bunlar ifade edilir, bunı bir söyleyik de hocam. Episi bir-birine bağlıdır. Ne içün? Çünki aslında medeniyet cemiyetni oluşturır, onıñ başında da er hangi bir yönetici olur degen dayın. Eger süt tatlı olsa, qaymağı da tatlı olur. Eger süt ekşi olursa, qaymağı iç bir vaqıt tatlı olmaz. Ve İslâm, İslâm medeniyeti de onı köstergendir. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem çoq şey ayta. Yani kerçekten, eger adaletli bir tane hükümdar olsa, kerçekten cennetliktir aytmaq mümkün, çünki hem neniñ alıp da böyle bir bulutnıñ kölgesinde qıyamet kününde böyle diñlenecek, hem de çoq şeyler bar bunen alâqalı, amma eger zalım da olsa, aynı şekilde de onıñ qarşılığını körecek. Bunen alâqalı bir tane fıqra añlatmaq isteyim, mümkün olsa. Bir tane veli adam bar eken, veli deli degenmek, ve alıp da bir abbasiy padşanıñ qoltuğına oturğan. Oturğan qoltuğına, tabi ki, kelgenler, neleri, bekçileri yahşı etip bunı köteklegenler. Ondan soñra o hükümdar kelgen, degen ki, ya degen, ne yaptıñız bunı, ne köteklediñiz bu deli adamı? A, o siziñ yeriñizde oturdı. Dep degen. Endi hükümdar kelgen bunıñ yanına degen ki, Ağlama, ağlama, endi boş ver, degen, yani sen de yañlış yaptıñ, dep sorağan. O degen ki, Bağışlañ, men özüm içün ağlamayım, men sen içün ağlayım, demiş. Ne içün, degen. Ya, men seniñ yerinde, degen, bir daqqa oturmadım, o qadar kötek aşadım. Sen qaç yıldan beri oturasıñ, yani Allaha nasıl cevabını bereceksiñ, degen şey. İşte bizim medeniyetimizniñ temeli budır. Ve kerçekten baqğanımız vaqıt, mesela, Hazreti Ömer, mına Ramazannen alâqalı, böyle qıtlıq, aşama bir şey olmağanı vaqıt, Hazreti Ömer Özü da bir şeyler aşamağandır, degen ki, bizim milletimiz episi alıp da böyle bu bereketke qavuşmağance qadar, qıtlıqdan qurtulmayınca qadar, men de quru ötmekten ve yağdan başqa bir şey aşamaycağım, degendir. İşte bu adaletin aslında temeli ve bilesiñiz, işte onen alâqalı bir talay neler añlata, bu mumlar şeklinde alıp da devlet malını qullanma meselesinde. Fazla bir şey kerekmey, mına Hazreti Ömer fethe barğan vaqıt, bilesiñiz, bir deve bar, bir de bir ırğat bar, yani aslında başqa kimseni almay, Urbaları da bir-birine oşay ve añlaşa, dey ki, men alıp baracam qaç metra, ondan soñra sen alıp baracañ, bir deve bar, avuşacaqmız. Ve barğanları vaqıt onlar anda bekleyler, sıra bu ırğatın alıp da oturma sırası kele. O da dey ki, yoq, sen paşasıñ, şimdi seni qarşılaycaqlar, sen otur, men alıp barırım. Yoq, dey, men nasıl añlaştıq, adalet odur, men, dey, alıp baracam, sen Cemaatnıñ oturacañ. qarşısına da öyle varayıq. O şekilde varalar, adamlar şaşay, ya bu mu, deyler Hazreti Ömer, ve alıp da şehrin anahtarını oğa Böyle bereler. Yani, aslında adalet ve er şeyin bir temelidir. Adalet er şeyin temelidir ve İslâm da aslında işte bu adaletni eñ güzel bir şekilde Allahu Taalânıñ bizge emir etkeni şekilde yerine qoya ve bizim medeniyetimizin de aslında temelinde ne bar? Adalet bardır. Ocam, Allah razı olsun, çoq güzel añlattıñız. Mümkünmi, siziñ bir şiiriñiz var, bugünki zamana uyğun ve Saqınmamız gereken şeylerni bize hatırlata. Sevgili dostlar, keliñiz beraberlikte bir rica eteyik hocamızdan da. Yani bu nedir, bilisiñizmi? Biraz programmamıznıñ başında dedik ya, zaman şimdi öyledir ki, öyleleri var. Olmasa zaten öyle şeyler ortaya çıqmaz, o fikirler. Amma işte bizim saqınmamız gereken, evlâtlarımızı saqındırmamız gereken şeyler de cümleler içinde geçiy. Amma bir derstir. Bir ocamızdan o şiirni bir Em de birinci kere eşitsek, bir de medeniyete. siziñ programıñızda bunı ne yapacaqmız, seslendirecekmiz inşallah. Birinci kere bizde mi olur? Birinci kere Tamam olacaq, ocam, buyurıñız öyleyse, bir diñleyik, sevgili dostlar. Medeniyet. Sıcaq künün salqın yaz aqşamı. Yaşlar boş soqaqlarğa töküldi. Eski vaqıtlarnıñ qart adamı olarğa baqıp, külümsiredi, küldi. Ey, qart adam, sen ne külesiñ, ayt? Başta selâm ber, kel öp elimni. Ne, qarbabay, sen bar camige qayt. Qolunı alacam, sen delirdiñmi? Keçti o vaqıtlar, sen keç qaldıñ. Bizlerde bar endi medeniyet. E, qartlarnıñ qolunı sen aldıñ, bizde endi qalmadı öyle adet. Baq, qarbaba, sen añlamazsıñ ya, telefonlarımız endi telsiz, ne yapacañ, avuştı bu dünya, seniñ vaqtıñ tarihta qaldı sessiz. Bir baq, qarbaba, bu da internet, sora suallerge cevap bere, kerekmi bizge til, din ve adet, baq buna ne güzel şeyler köstere. E, balam, menden çoq şey bilesiz. Bu telefonlarıñız da telsiz, arabalar oldı endi atsız, avlarda uçasıñız qanatsız. Penirimiz, sütlerimiz sütsüz, ötmeklerimiz de oldı unsuz, ağzındaki sigara tütünsüz ve yaşap olamaysız telefonsız. Telefonlarıñız endi telsiz, yaş balalarımız da qaldı tilsiz. Aşağanımız balıqlar qılsız, ne yazıq çoğumız oldı aqılsız. Qıymalarımız da endi etsiz, yaş qızlar da yüreler eteksiz. Bumu maqtağanıñ medeniyet? Böyle ketse, yoq olıp keter millet. Telefon taşımaq bu nasıl iş? Sen ilimni ögrenmege tırış. Daa yahşısını tüşün, çıqar, o zaman seni millet sever, maqtar. Eger öyle etseñ, seni körsem, qolunı yalmayıp alırım. O künni körmeyip eger ölsem, mezarımda qasevette qalırım. Duam er vaqıt, yaşasın millet! Bunıñ içün kerek din, til, adet, Ya Rabbimiz, bizlerge yardım et! Qullanmaq degil, yapmaqtır medeniyet. Ay, maşallah, hocam, hocam, çoq sağ oluñız, çoq güzel, manalı. Sevgili dostlar, elbette ki, burada qısqa vaqıt içinde çoq şey dedi. İşte, Eger bir yerlerde öyle gençler varsa, bizimkiler öyle olmasın. Bizimkiler olara örnek olsun da, olar da öyle olmasın deyik. Bütün halq içün, bizim medeniyetimiz odur, bütün milletler içün biz dua etemiz. Alla razı olsun, ocam. Sağ oluñız. Raim oca, asılında edep sözüniñ. Ve bu añlamnıñ esas manasını açıqlañız. Aslında, edep degenimiz vaqıt kerçekten ahlâqnen bağlıdır ki, musulman adam ahlâqlı olması kerek, edepli olması kerek. Yani medeniyetnen alâqalı biz ep vaqıt Avropağa baqamız ya, Fatih Mehmet Ersoynıñ bir lafı bar, dey ki, aytalar dey Avropa insanı nda bar medeni, Avropa insanı medeniy Dey, ne ahlâq bar, ne edep bar, çırıq, çıplaq bedeni dep o şekilde ayta. Ve dey ki, eger dey, alıp da dey, medeniyet açmaqsa bedeni, ayvanlar ayse bizden daha da medeni dep o şekilde bir şiiri bar. Kerçekten de edep pek müim bizde, musulmanlarda bu pek müim bir mesele ve kerçekten de edepli adam bu, çünki sadece medeniyet alıp böyle baqqanız vaqıt ilimdir, daha ziyade böyle teknolojidir degildir, bunıñ yanında insandan başlar. Medeniyet ve edepli insan kerçekten de edepli bir medeniyetni çıqarır. Ve bizde İslâmda onıñ içün öyle ola. Mına, şimdi baqamız vaqıt, bu hastalıq çıqtı bir yerden. Bazıları aytalar ki, onı çıqardılar, yaydılar degen laflar bar, özüñiz bilesiñiz. Yani, bunı medeniyet saymağa olmay. Bunı medeniyet saymağa olmay, eger İslâmnı bilgen adam, Allahtan qorqqan adam hiç bir vaqıt öyle bir şey yapmaz edi. İslâmğa ve kerçekten de dinimizge ve Allahqa qarşı çıqacağına cevap berecegini unutmayıp yaşamaq kerek. Bu bizim medeniyetimizniñ temeli. Aqıl bar. Aqıl degen şey, arapça, eki şeyni bağlağan şey. Yani atlar uzağa ketmesin dep, otlağanları vaqıt başlarını ayaqlarına bağlay ekenler. İşte buğa aqıl dep denile. Bizde de medeniyetimiz nedir? Bir aqıl, bir ipi dep tüşüngeniz vaqıt, bir çetinde er vaqıt Quran bar, Sünnet bar, vahiy bar degendeyin dinimiz bar, adetlerimiz bar. Ve ekinci tarafta da bular aqıl bağlay nenen? Şu andaki bizim meselelernen. Biz er vaqıt bu pencereden baqmaq kerekmiz ve edepli olmaq kerekmiz. Amma mında da, elbette, insanlarnıñ bir-birine nisbeten olğan bir em vazifeleri, em de özüni alıp barmaq tarzı da kire. Er şey, tabiy ki, yazılğandır. Nezaket. Ve er şey bir-birine yazılğandır. Meselâ, aytqanı şeyle, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi bar. Nedir? Müslümannıñ müslümanğa bile haqlarını ayta. Ne dey? Meselâ, işte, anda beş tane haq keçe de, şimdi episini aqlımızğa kelse, birincisi, selâm bergeni vaqıt selâmnı almaq kerekmiz mutlaqa. Bunıñ yanında aqsırğanı vaqıt, hapşırğanı vaqıt, Erhamkumullah demek kerekmiz. Bunıñ yanında hastalansa, alıp da böyle bir nege, ziyaretine barmaq kerekmiz. Eger bizni aşqa davet etse, iftarağa davet etse, mutlaqa barmaq kerekmiz ve ölse cenazene barmaq, cenazesine barmaq kerekmiz. Yani er şey dinimizde zaten yazılıdır. Yani insan, insan munasebeti. Bunıñ yanında olsun başqa munasebetler degendayın. Er şey, yani er şeyni içine ala ve kerçekten mına güzel dinimiz, güzel medeniyetin, eñ sağlam medeniyetin temelini oluştıra. Ve bizge telefon açqan seyircimiz bar. Alo. Arada fırsat berdiler, çoq teşekkür. Alo, buyurıñız. Hayırlı olsun, Saqtan telefon açam. Hoş keldiñiz, Saka selâmlarımız olsun. Sağ oluñız. Finiki, finiki deyler, finiki onıñ tatarca nasıl perevodı, tercimesi? Finikiniñ mi? Tamam ocam, biraz tilden de biraz şey Endi yapayıq. til tarafını da baqayıq. Kerçekten, normalde bizde finiki degen lafqa biz hurma dep aytamız. Onda eki çeşiti bar. Añlağanıñız işte bu bizim bize mında yetişken hurmalar bar. Bir de mına bu Arabistandan kelgen, işte o taraflardan kelgen hurmalar bar. Ekisine de aynı şekilde böyle bir hurma degen bir mana kele. Kerçekten, em Quran-ı Kerimde de keçe ve tini ve zeytun degen vaqıt da. Kerçekten bu hurma meselesi pek müim. Açıqça aytayım, madem ki onı soradıñız, medeniyet de dedimiz, dedik, baqıñız, Allahu Teala er şeyni yerine köre bere ya, Arabistanda başqa bir meyva ösmey pek ziyade. Bir tek bu öse, amma dohtorlar ayta ki, mına şu hurmada olğan besin maddeleri, vitaminler degendayin, yani er şeyni içinde toplay. Bunıñ yanında bu teregin bir manası bar, öyle terekke baqqanıñız vaqıt yuqarısı bar, sanki insan başı kibi. Eger anda yandırılsa, terek öle. Aynı şekilde eger alıp da hurma tereginiñ alıp fidanı össe, deyler ki, eger fidan öz nesini, anasını öyle aytayıq, körse, daa ziyade ola. Eger, eger körmese, solup kete eken. Bu qadar, mene bu hurmanen alâqalı meseleler bar. Tabiy ki, Allağa şükür, yani şimdiki vaqıtlarda Qırımda er şey bar, mına hurmalar da bar degendayin, bunı da açıqlayıq, hani Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanına köre, biz orazalarımıznı alıp işte hurmalarnen açmağa tırışmaq kerekmiz. Eger olmamasa, o zaman işte su şey, sunen açmaq kerekmiz. Bunıñ yanında sünnet boyu da, endi medeniyetimizdir, onı da açıqlamaq kerekmiz, sünnet boyunca, çünki onıñnen bağlı, yani üç tane hurmanen. Orazamıznı açmaq pek güzeldir, yani sünnetke uyğundır, dep Allah öyle razı olsun. aytayıq. Sağ oluñız. Ve nevbetteki telefon bağı. Alo. Alo, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Er vaqtıñız hayırlı olsun, inşallah. Alla cümlemize, balalarımıza, torunlarımıza, kendimize, tüm cemaat müsülman ümmetine Alla eyilik-sağlıq versin. Amin. Amin. Alla yılına kününe yetiştirsin de gene bile orazaları qarşılayıp alayıq. Amin. Amin. Bu size demleri bir qadın Qave aqqında bir ne berdi. Ya. Qara Vasil diye, qara adam diye. E, buyurıñız, cevabıñız mı var oña? Toqta, onı söyleyim de. Onıñ o qara adam degil, Vasil Qarani deyler oña. Qarali? Vasil Qarani. Aha. Veysel Qarani. O, Veysel Qarani. Temelini dünyaya ketiren o adamdır. Onıñçün şimdi men qave aqqında size bir ne söyleyim, ilâ. Diñleysiñizmi? Eger mümkün olsa, çoq uzun olmasın ki, vaqtımız az qala da. Buyurıñız. Vaqıt keçirmeyik. Buyurıñız. Taze qave qavursañ, göge çıqar qoqusı. Yalvarırlar Yaratana melekleriñ çoqusı. Qavan, qaveniñ aslı Yemendedir, qoqusı cennettedir. Qaveniñ şifası çoqtır bedene, 1001 rahmet olsun onı icat etene. Er şeyiñ azındadır ibret, qavede bilmek isteseñ lezzet, er saba iç bir küçük fican ile. Maşallah. Çoq güzel oldı, çoq güzel. Demek, Veysel Qarani, e? Sesiñize, yüregiñize sağlıq. Çoq güzel oldı, çoq da güzel sözler. Endi. Endi avuşa, avuşa, amma deyim ki, bizim medeniyetlerimiz bir-birine bağlı. Eñ başta İslâm medeniyeti degeniz vaqıt, üç tane böyle kültür anda içine kire. Birincisi, arap, tabii ki, kültürü, bunıñ yanında Fars kültürü ve türk kültürü, türkiy halqlarınıñ kültürü episi o şekilde bir-birinen qarışıp, baqasız, bu bir yerde endi Veysel Qarani, Qara Bekir ola, başqa yerde işte, amma episi bir-birine bağlı, çünki bu bizim aslında kültürimiz, bu bizim medeniyetimiz, bu bizim ortaq qıymetlerimiz, onları tabiy ki bilmek kerekmiz. Allah razı olsun hatırlatqanları içün. Veysel Qarani içün Söylemez yalanı, yemez haramı, Söylemez yalanı, yemez haramı, Yemen ellerinde Veysel Qarani, Yemen ellerinde Veysel Qarani. Çoq güzel ilâhidir, bir vaqıt bunu da söylerik. Telefonımız var ğaliba, e? Telefon bağı bar. Alo. Alo. Alo, selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm. Buyurıñız. Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Selâm aleyküm, oca. Selâm aleyküm size misafirlere. Sağ oluñız. Aleyküm selâm. Buyurıñız. Bir sualim bar edi. Namaz aqqında soraycaq oluyım. Buyurıñız, ağam, buyurıñız. Rahim oca, şimdi Ramazan ayında teravih namazları bar. Bu Bilişimizce köre, teravih namazınıñ yerine evelden qaldırılğan farz namazlarınıñ qazasını yapmaq mümkün eken. Bu sual doğuy, bu qaza namazlarını ses çıqarıp oqumaq caizmi ili içimizden oqumaq caizmi? Endi, Sağ oluñız. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Birinci baqağımız vaqıt, kerçekten biz namazları oquğamız vaqıt, yani özümizi eşitecemiz şekilde oqumaq kerek. Yani pek qıçırmadan öz özümizi eşitemiz şekilde. Bunıñ yanında biz cehriy, yani sesli bir şekilde oquğanımız namazlar bar, bunıñ yanında hafiy, gizli bir şekilde oquğamız namazlar bar. Nedir? Meselâ, sabah namazı olsun, bunıñ yanında işte aqşam namazı olsun ve yatsı namazı olsun, biz onları nasıl oquymız? Yani sesli bir şekilde. Öğle namazını, ekindi namazını biz ne yapamız? Sessiz bir şekilde oquymız degende. degendayın, aynı şekilde qazayı da yapqanıñız vaqıt o şekilde yaparsıñız. Bunıñ yanında teravihnen alâqalı. Kerçekten baqamız vaqıt, men onıñ içün de anda pek, pek qattı bir şekilde turdım. E, teravih namazı bir sünnet namazdır. Amma bunıñ yanında biz Ramazanğa keldik. Biz dedik ki, zaman medeniyetimiz. Ne içün zaman medeniyeti? Mına şu zaman biz eñ yahşı bir şekilde qullanmaq kerekmiz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayınen buyura, dey ki, bu ayda sizlerge oraza berildi ve bunıñ yanında da, dey, geceleriñizni yaşatmaq içün işte bu sünnet namazlar, işte teravih anda bir qasıt etile Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki, her ne qadar bir şimdi evde de olsaq, kerçekten, yani, qazaları yapmaq kerek. Men aytmayım, qaza eñ baştadır, çünki bu farz namazların telâvisidir. Lâkin bunıñ yanına da baqamız vaqıt, yani, kerçekten sünnetleri de biz qaçırmayıq, çünki vaqıtları budır ki, hanefi mezhebi boyunca qaza meselesi de qarışıq, onı men başqa vaqıtlarda Allah añlatırım, razı inşallah. olsun, ocam, Allah razı olsun. Şimdi telefonımız var ve bu eñ soñki telefonımızı da alayıq, çünki şu soñ sağlıqlaşmaya vaqıt qalmaycaq. Onıñ içün, alo, buyurıñız. Alo. Alo. Kesildi mi? Ha, kesildi ğaliba. Eger isteseñiz telefon etiñiz. Hocam, bu arada işte toparlayıq. Yayınımıznıñ endi yaqınlaş, soñuna yaqınlaşmaqta, Raim oca, bir buçuq daqqa vaqtımız qaldı. Endi seyircilerimizge nasıl tilekleriñiz olur? Tilegimiz er vaqıt aynıdır, kerçekten öz qıymetlerimizni yahşı bir şekilde bileyik, yaşayıq ve İnkişaf etmek içün qolumızdan kelgeni yapmaq kerekmiz, tırışmaq kerekmiz. Bir tek qullanıcı olmaycaqmız, madem ki medeniyet laf etile, kerçekten bir şeyler de çıqarmağa tırışsaq, o vaqıt fayda ketirmege tırışsaq, em bu dünyada, em öbür dünyada, tabiy ki, alıp da böyle bahtiyar qullarından olurmız. Bu yanında er vaqıt aytqanım kibi, Allahu Teala tutqanımız orazalarnı qabul ve maqbul eylesin. Az vaqıt qaldı degендayın, onıñ içün bu vaqıtnı eñ yahşı bir şekilde qullanayıq. Eger evde olsaq, mutlaqa orazaları tutayıq. Namazlarımıznı, qazalarımıznı şu anda bir şekilde toldurmağa tırışmaq içün eñ güzel bir vaqıttır dep bellesem. Er ne qadar evde de olsañız, mutlaqa bunları yapıñız, Quran oquñız, Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun inşallah. Amin. Çoq sağ oluñız. Sizge de teşekkürler bildiremiz, Raim Sonsuz oca. teşekkür. Bütün ocalarımıza. Elbette. Hafta devamında biznen Yanımızda olan. olğan bütün ocalarımızğa sizge de muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñız. Sayğılı dostlar, işte Ramazan ayı devam ete. Meraba Ramazan adlı Yayınımız devam ete. Biz şimdi sizlernen sağlıqlaşacamız. Kelecek afta bizim meslekdeşlerimiz Zenive hanım ve Tair bey alıp baracaqlar. İşte, sizge hayırlı aqşamlar, hayırlı künler tileymiz. Sevgili dostlar, biznen hafta devamında olan bütün hocalarımıza, sizin huzuruñızda bütün müftiyatımıza ve bütün bütün halqımıza telefonlarnen biznen bağlandılar, bağlandıñız. Allah hepiñizden razı olsun. Allaha emanet oluñız. Bir afta soñ körüşmek üzere deyik. Ve, sevgili dostlar, Dünyada bütün faydalı insanlar kelip keçmiştir, bizim tarihimizde, bizim ata-babalarımızdan. O insanları tüşüneyik. Eñ faydalı, eñ meşhur insanlar, güzel-güzel bütün dünya insanları faydalanacaq işler yaparlar. Olar da insan bize, biz de ne yapmamız kerek acaba diye, biz de onı kibi eñ azından olayıq diye intileyik ve tırışayıq. Allah razı olsun. Sağlıqnen qalıñız, Allaha emanet oluñız deyik. Körüşmek üzere. Körüşmek üzere.